Iya. Wéh. Ijo dini rejangé. Éwah, alit-alit kén oyang-oyang ci. Rejang ijo kadén né. Béh. Né basa magat. PKK Poninjoané, oh. Nguruk rejang. Kelat-kelat. Oh. Pas pada penampilané. Wih, mimbuh ngiga rejang. Mat luung Mbah Iyun itu. Oh. Biruan ngiga rejang. Wih, di jaba bén ngiga rejang. Semangat PKK Poninjoan né. Tepuk tangan dong PKK Poninjoan. Wéh, adi ajak bedik di nang balik nah. Ijo. Ulian sing ada maskot né, ajak bedik balik kéné. Bangké-bangké sing ada, sing bang ada bangké-bangké di Poninjoan. Kono dadi bangké, kono kok bangkéan kan. Kéweh. Kéweh. Jaman jani kéweh. Apa mawin orang kéweh? Yadnya di Poninjoan ket bekejar ket di Jawa. Oh, to mawiné kéweh. Ket di Jawa makejaran yadnya. Ulian ada yadnya dini di Poninjoan. Nyak-nyak ket di Paris makejaran to. Mat. Ibu PKK uling 6 bulan suba nyarat meli baju brokat Paris. Oh. Pang nyidang ke salon to. Untung kurenan sing iso ngiga rejang. Sing ke salon yo. Untung lah kurenan sing iso ngiga rejang. Sing nyidang ke salon to. Oh, jangan mau jauhnya deh, oh. Omnya ke salon deh, oh. Mat udah. 50.000 kali pang pat, satak. Baktak yang bes, oh. Pang Ida ke salon banyak nyak bungah tuh. Nyak kurang, nyak makan, nyak sing kéngkén. Yang penting kurangnya jegég. Tuh. Tuh, wéna. Bu Dasi tenang, Bu Dasi tenang, salon gratis bani. Sik, sampai kosong lah. Tenang kan, kamu kan salon sudah gratis. Datang, datang dan pergi jegég. Tuh. Lepuk. Nah, sing kéngkén, nah, generasi muda, oh. Baju putih, endeng songkét, maan bansos, sing kéngkén. Untung ada DPR ini. Oh. Apa mawinan nenek-nenek, ada mau gamel? Wah. Gamel ngaranin aba, sasran aba, ABA. Adat, budaya, agama. Yang sing alit-alit, ninian-ninian ngajak seni budaya, sira malih. Nah, tepuk tangan, tepuk. Alit-alit kan iki. Malih, malih niki alit-alit. Ané cenik-cenik generasi mangkin. Wénten cenik-cenik, oh, mara lekad. Oh, berkat bimbingan pemuda-muda, Pak Wayan, Pak Marto, pokoknya ada nih. Senawang ada nih. Ya. Pak Yanto, oh, to nawang sih. Oh, wih, lén mau kebar jadi alit-alit mau bisa beramel loh. Pang terus ini ada sirkulasi model perputaran network, ya, net ben ada lah. Mantep, saka gong puniki, saka. Tapi wawen saka gong puniki. Wah, artiné. Bah, sing nawang artiné. Puniti. Yan puniti itu kan penekep. Fungsi penekep baju. Jadi alit-alit dia penekep generasi muda lewat budaya. Oh. Ya, semua alit-alit yang ngerti buku gambar, cek pasti ke. Tenang ya. Yang ini anak kekirim ke tari maraton paling meriah. Nah, gua payu dari tari maraton ni. Oh. Pokoknya alit-alit ni cak man proyek. Tak modal bisnis. Tak modal lo bisnis. Hah? Tanggal 28. Benangi ni. Bulan Agustus, promosi masih ada ni. Oh. Pokok alit-alit cak 200 man bis. Oh, tenang ya. Kawan untuk kita sih ini. Betul. Yan mone pun abuh, bisa ni lianan. Pangsing, lek ati ya. Generasi ya. Cuk! Nah, nih mau gini. Wah, untung kena. Wah, yo. Nah, ini wah sing ngingkir. Saya mau cuma ini ya. Saya sing maya. Aja sih gelap orang. Dah kenal, nggak sing kenal. Yang penting ngayah. Nah, dengan ngayah sih jadi. Ngayah malu seger, tunas. Nya. mémé, Dut. Lah kaki, Dut. Bebas, Dut. Icang lain bener. Nah, bang itu suba. Bang bebas bayun, Dut. Bang ilang. Antosan cang malu, cang nu nyaluk. Kulit-kulit suba beli ngantos saya, Dut. Malu sana atas itu punya bensin. Oh, lo ngitung sana, Dut. Saja, saja, cara gedé cai, Dut. Doi, yén mapi-mapi diri. Diatur raga bisa, bebang anak orang raga bisa. Doi, raga orang bisa, pang sing ya cara ngaukin, cara ibuan. Kagina cai buka nyampat, pastika raga idup pinaka pada bersih, Bu. Nah, bang kéto, Dut. Bang nyak nganutin tandang tangkep tangkis itu, Dut. Ah, bang nyak ngigel, bang nyak masolah. Solah ngaran tingkah, tingkah ngaran laksana. Pang kénkén. Tiang keneh cang lamun dadi bener. Oh, ulian cai demen. Dija ci demen, Dut? Ah, ngayah pamekas. Oh. Ritatkala Ida Ratu lan sesuunan sami katuran puja wali. Fotoyan Ida Ratu sareng sami di jagat Pelimuan. Tuh ngaran ci liang. Dia bensik rasa liang keneh itu. Oh, ada bensik apa, Dut? Banyak Ida Ratu Gedé. Oh, bener. Rama maksan dalem dukuh, sida sagilik sagulung, saluglung sabayan takut itu. Nyak tuh mula apiang-apiang masyarakat banyak gedé begitu, Dut. Luung gumi uliang pemimpin, jelék gumi masih uliang pemimpin, betul. Benar saja munyi cari, Dut. Nah, berhasil. Yan suba sesuunan di suéca, pasti banyak to lakar subakti kita diberi. Yo, berhasil. Nah, bagus gitu, mau. Yo. Selediak cai, Dut. Nah, begitu, subuh. Nah, boleh baru tuh. Aduh, aduh. Wah, ini sama. Langsung aja. Beli ulian pedalem cai sebenarné. Beli menolak ngigel asam urat kambuh. Terus terang di orang né. Untung ada resep nemu jarak maan beli bareng ini. Duh, Mang. Iya, Mang. Permisi ya, Mang. Hei. Halo. Duh, ci ngeleng-ngeleng. Halo, budak. Hei. Kéné apa penari? Sing jelas sing ibu. Ké ngarang ngigel. Sing awak-awak sebenarné beli kéné tunian sing alih apa? Kabar. Ilang tuak igel. Ilang tuak igel itu ilang. Wah, kamu luung igel jani bini mak. Nyusi. Mak. Yan kéné-kéné, yan ada orang beli festival. Ya, uluk-uluk nasi mawin. Sing kita minum, entuk né kéné, keris ya. Yan suba tawang ngan raga ngelah keris ke ngigel. Biji nyong. Gil. Melang lah, kali keris anu. Ané bawa, ané ci pilih ci, ané lanang, ané ci mak. Apa? Yan suba nadi igel wijil, melang apa keris? Keris ke bawah. Ijo nang yang keris. Si keris ané pendek, angon bawa. Ya, wah, nyopot di toko baru. Ulah, ulah ada cuma. Nah, gratis. Oh, tuh, untung. Kéngkén cacat beli igel cang maro. Beluung tanggal tangkap tangkes bisi bensin wong dorin aja jadi ikut kéto kéngkén koné. Ih. Pamekas. Beli bisa ngetarang cang igel, beli besekel bisa ngigel. Ih. Yang dialih di kuah ngigel. Oh, ini jeneng, oh. Oh. Pang, pang, oh. Tadi ban jeneng kan? Agam, oh. Boleh ni amar agam beli. Suba luung. Oh. Oh, ijo ci ngalih bin, oh. Oh. Lagi pak mana? Kipak kanan, kipak kiri, cek. Tapak silang pada. Becek pas. Oh. Pandang tangkap tangkis. Cek pas. Oh ya menurut beli. Menurut beli kan dulu. Maksud sih ya. Bo bang beli ngigel, ada awak beli ngigel. Maksud sih beli sing ngerti ya. Oh, bo bang kan di kesepak ngigel, apik ngigel, ngawang ngigel. Bos maro beli ngigel, Bu. Banyak adung ngajak gamel, eh. Badung, tau. Badung. Yang penting badung, kanggo beli. Apa ngaran agem? Apa ngaran agem? Sikap pokok suatu tarian sih. Sikap topok sapu sarian. Wah, Ki. Apa? Sikap pokok. Sikap sokok. Sikap pokok. Sikap. Oh. Apa, Ben? Sikap. Sikap. Pokok. Pokok. Suatu tarian. Satu. Suatu. Suatu. Agem, no? Tarian. Oh. Apa, Dan, kok? Sika sopa saka pacaran. Siapa ceterian? Mama gitu. Karena bayu nah. Lek hati di Sikap pokok. Oh. Suatu tarian. Tarian. Itu ada nagem. Itu ada nagem. Yang lebihan sing apa? Yang lebihan sing apa agem? Yang agem. Tadi tuan cang miyin bina. Maksud dia, yang lebihan sing apa agem? Oh. Dua sing apa agem? Agem gen. Agem-ageman. Agem-ageman. Gegambelan. Gegambel. Do liu apa agem? Do liu apa agem? Sik yang. Oh. Oh. Nah. Nah, dini ba patut beli. Oh. Patut raga mentletak. Patut boleh. Mentletak. Oh. Bulat sarira. Oh. Oh, rikalane raga murah. Cara jani kita beli. Idup jani. Idup di mercapada. Benar. Sing suat-suat lakar mayadnya majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa pertama, kedua ring kemanusiaane beli. Oh. Kemanusiaane. Oh, sila kedua dong. Sila kedua, pertama adalah di dunia itu mayadnya Tuhan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh, Tuhan. Oh, Tuhan. Ada kedua. Kedua, mapunia mayadnya ring kemanusiaan. Oh. Dia ajak beli, dia jadi ngigel, mapunia maksudnya. Mapunia, kangwang ayah-ayahan kanggo beli. Oh, iya, iya, bisa ngigel. Oh. Iya, bisa menggambar, menggambar. Menggambar. Bisa rejang rejang, rejang sari. Rejang sari, ayah-ayahan ibu-ibu PKK. Heran, ibu PKK. Tadi kata dia. Nambah, marah sih. Lama nih, ya. Nambah nih, kau. Nambah? Oh. Ngigel nambah? Nambah. Mara ada sekogong gratis, menjadi bang boleh yang diajang. Ada sekogong gratis? Iya. Gunanya? Artinya ada boleh di tuyang, baik. Oh. Lu kayaknya so bisa sampai. Tuhan makan senjata. Tinggal siapa di warung? Ces, pokoknya sekarang pusing. Nor, nor, nir, wit, len, len, ngelokok kan. Muruk nambah kelemah gitu, pang sing man pules. Nyep ben muruk. Apa? Apa sih? Hah? Ya, ayo. Cuma aja tuh. Nah, kecak lu, kecak. Punya dia orang kecak. Ganti gambar dia. Ini kalian yang paling awak, cikal beli. Sekan bayu ngigel. Nah. Kau pakai sepatu, sekan bayu ngigel. Nah, bah. Gambar. Gambar di dalam tu. Jerang, jerang, jerang. Sikit tu. Ih. Ah, tu. Ada uruk bibi tu. Ha, man, uruk tu lengkap, man. Dut, kata rai beli kedut. Pas dewe beli. Nah, pas dewe beli. Oh. Leket bang wibawa beli kedut. Bajang, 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 bajang. Hui. Nah, bang itu kan, bang wibawa kan, panjang itu kan, panjang itu. Hui, tiga panjang itu, tiga panjang itu. Wéh. Dong, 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 wajah lek, lek ati iki. Ah, lah, lah. Tuh, cang lagi sengkret. Heh. Bajang apa, Mak? Bajang ada boleh, kan? Tuh. Bajang ada boleh, kan? Tuh. Bos gede, tuh. Hah? Sing ya. Hah? Ai, bajang ada boleh. Ya, pang ada boleh, ya. Iya, boleh, ada suksmana, Dut. Apa suksmana? Amun ke jelek cai ini, amun tuh luung cai. Amun tuh luung nih. Nah, asal dewa. Nah, bang itu. Dut. Wah, alur aja itu. Dut. Aduh, wéh, panjang ini. Sekali nyemak bajang, bajang wéh, nyemak sih. Béh. Né gado. Né gado. Gadir nyemak maro. Nah, sing kéngkén, Dut. Sing ulian bajang kan beli. Sing tawang beli orto. Dut. Sing tawang beli orto. Ada orto, kan? Sing orto beli. Bahwa i bajang polén to ya suba wéh. Mula wéh bajang to. Ya, ba suba wéh. Hah? Yang sing beli percaya kén bajang polén wéh, né ba ya wéh. Nah, sing kéngkén, Dut. Nah. Bajang ni, bajang pasukan tu, pasukan. Wah, mana wibawa tu, Dut. Sing kéngkén. Dut. Dajung tu, dajung tu, dajung tu. Lo nak bébés, ada bawék, ada misi bawa bébés. Hah? Padahal nak bajang bawa polén, bawa misi wék, misi bébés itu. Bang, kena bang, mau bawa berangkat lah nih. Hah? Lah, cang itu yang bila bisa sampai ke uang bajang asalnya. Ah, kene bu, gigau. Jangan bajang tu, jangan tu. Oh, pas. Ngaryang, iryang, ngaryang, iryang, iryang, ngaryang. Nah, tinggal, tinggal, tinggal. ya, Bo. DRB lah pimpin ini. Heh, lihat peniti lah pimpin ini. Ya, ya, pacang jak pengen mau polo nih, gitu. Oke, kita tidak. Kalau begini modelnya, pun tak usahlah kamu pulang nanti. Puleslah di Balai Banjar. Karena memang kamu adalah kutu malam. Siang jadi malam, malam jadi siang. Punya dingin gitu. Jadi generasi muda harus selalu siap dengan segala tantangan. Dukunglah seni di Banjar Perjuangan oleh Poniti. Oleh karena itu, jangan dibubarkan Poniti. Setuju? Ulang sekali lagi, jangan dibubarkan Poniti. Setuju? Nah, pakai dong. Cak! Nah, mesti jadi, Tut. Mon batin kiriang aja, Tut. Ayo. Nah, iya, bisa. Baik. Lo kali. Tawang, tawang gitu. Apa dong? Igel kaget, anu kaget jalan. Siap, Nen. Eh, pang sing motor mas mau. Weh, pang sing liu tengah le tuh. Terus terang kali sebenarnya nak lak sebenarnya. Eh, batis klik. Ini baru. Nah, sengkrek. Jemak jamu ini. Ini ada si beli warso. Mantau, mantau, cak mantau. Dia nyaluk pakaian lopeng segar poloan. Ini tak supakian kalau dia buat gitu. Kan kono ada yang pengantin loh. Oh, itu? Sing lek hati, ada sing setia aja timpal. Cari apa berarti bu, yang ingat. Boleh beli koh deh. Tetep ngono ya, dia curhat apa ini nih? Cara batu. Dia depan umum curhat nih. Hah? Dia depan umum curhat. Hah? Ayo. Mau ikut kan ya. Ada nang awak nang. Saut nang munyi dari panggung dah tai. Ken. Cara ngomong, apa kawan tai. Apa dek kawan tai. Deh. Di kono coba matuan Mang Rako ngetrok ulian tai. Awang, apa lawan? Awang tai. Tai tawang ci. Udah ya. Ewa. Eh, berarti apa tawang ci? Tai. Raga dadi bos yo, bingung raga. Terus terang orang. Terus pembawaannya bos. Cici itu bos, eh. Apa tawang ci? Tai. Apa tawang ci? Tai. Tuh, kan bisa sih. Ulian tai kalau mau bisa terkenal. Oh. Cang kerja paling terkenal sih kita. Ewa. Nah, Bang Cel nantang, gue. Eh, bo, bo. Sakit aja. Aduh. Aduh, lemang nih, Bu. Oh. Weh, aduh. Iya. Iya, Dut. Dut. Duh, emen. Hei, maksud ya? Bening, bening. 3 bulan suba lamat sing nyak men. Ada, bener. Oh, 3 bulan lamat. Lamat ya lu. Kasih ke pura, pura ya. Om itu lamat. Daji. Hai. Ini dulu. Ya kasih. Sini aja, aja, aja. Malang bacinta bulan bintang. Kasih di gunung dan matahari. Boleh pindah aja bisa begede, Dut. Cuman ke Padang, pindah kirim ya I Batu. Oh. I Batu ya cang wakil batuane. Oh. Cang agak rajin nih, Dik. Oh. Batu agak pulas nih kayak gitu. Di Padang. Oh. Gas waktu tidak di pemuda. Pertukaran pemuda antar pemuda-pemuda. Benar. I Batu. Eh, ben, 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 ben sering mau bunyi nih. Oh. Sing runguang. Cai. Gék, nang kelor-kelor, Gék, pesu, Gék. Nang udiang to. Hah? Udiang to nyedan sih. Wih, nak suba pesu to. Nang udiang nak sing raga lah banyak ajak sampai. Dut, nak suba pesu, Dut. Hah? Nak suba pesu. Ke dija pesuang? Di sisi. Sing iya mén, Bayu. Hah? Sing iya 3 bulan, Mama. Takon, dija pesu itu tadi. Dija pesuang, Li. Maksudnya ya? Li, dija pesuang, Li. Maksudnya? Yang pesu itu dija di sisi apa di tengah? Penontonnya takon. Hah, maksudnya? Yang itu takon sing dadi. Adi nak lihat-lihat. Siapa, Pak? Tolong. Yang itu takon sing dadi. Dija pesuang, no. Yang itu takon sing dadi. Deh, malu betul. Adi gedé dia. Karena Bayu naik. Nak kéngkén itu. Man. Dia tuh. Hah? Dia tuh. Dia tuh, Li. Tahu. Halo. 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 Telepon lalu. What can I do for you? May I have you? Wang, wang lihat deh, Li. How are you today? Adi today, cang nak berang, kalau today. Oh, dini today, dini today, dini today. Ini turan. Oh, itu tubrak. Ini tuh gedé. Anu ini gedé. Halo. Halo. May I have you? Apa boleh saya bantu gitu artinya? Tahu, tahu, berdua, berdua. Tuh, tahu. Nya tuh. Oh. Sama ini gambarnya gue nya. Gelah kar medal, kéngkén pada. Wih, gelah nih. Gustin cai, Dut. Gustin beli nih ka medal. Oh, benar. Dané Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih Madri. Benar. Tabeng yang Kediri aja. Yo. Nih. Lén mu. Mau beriak jalan. Nih, ameng-ameng Kediri aja. Atur, atur. Atur, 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 pas. Atur. Atur. Kéké cara ngatur. Punya lu main bosnya. Oh, ya. Ada dia, ada pegang. Ada mana-mana sing ada dini, ada lolo, ada dini. Oh, ada lolo, ya. Oh, ibu PKK, PKK, ayo nih, ada dini. Ajak alit-alit nih. Ajak alit-alit nih. Ada bapak-bapak ngalih baru-baru. Ada. Ada ibu-ibu dini, tak tahu juga. Ada. Wah. Jawa itu. Jadi, emang ini, emang ini. Semua nanya. Hei, maju. Ah, maju. Jangan mundur. Maju ke jauh. Maju harus. Maju, Ben. Generasi. Atur masuk ning ada. Iya, atur. Ya, saya itu mau kalau kan main silat aja. Dong, sing atur. Oh. Tangkil, kan? Tangkil. Oh. Nah. Kéré ada dia beli pasing beli nyepung kau wibawa diri sepeda. Oh. Apa yang beli? Ané kalintang madura, oh, kesaktian. Iya. Kita ke tabang wijang pengabih Ida Déwa Agung, ika diri raja diri. Nah. Berhasil. Saya apa, Cai? Ampun siaga cicang nabrak. Apa? Apa rauh, ya? Sapa medal? Oh, sapa tekan? Gusti Patih. Sapa tekan? Nggih, panganu deh. Si sapa rauh? Sapa tekan? Banyak sudah. Harus ada. Daweg kalih sampun ayos dija sira rakriana patih. Wih, wih, titiang apa? Kalintang madura tama kawéntenan. Nah, kan lewat itu, pang yang membawa, kemenangan itu, deh. Waduh, pagelaran itu aja sesuatu, sesuatu. Patih ngaran patuh. Nah, suba patuh ngaran patuh. Oh. Pas kita memang. Oh. Sang Sujana. Oh, itu ya. Sang Sujana, sang maraga luwih wicaksana. Ngambekan kadarman, ngambekan kawicaksanan. Mawastu panjaké sing ada buron ring linggih. Sing wani tebar ring linggih Ida. Komandan masuk.